Pu Mek Seiboi. Damsot hen. Pu Mek Seiboi. Damsot hen. Hitabang kipana ankong hi koima pouvin amo bol lou hi in ngailutna jao jao chu nei bolpeh u hi jeh in nachunga jong seijou lou kipa thu. Hello, nilhah pha nabonchauvin sopite ho, u le nao ngailut chengse. Tuni lhah kahin seinom chu imadang ahipon, tu chunga the first Kuki King Chilli eating challenge a hung pang jouse, kasopite jouse naboncha chung keiva kakipana salam kahin bol in ahi. Amasan, tua kahin seinom chu imadang ahipon, natom ngainau, nagunchu nau le nabolna ho chu kana mu in video ho chu kei jong kakipah lheh jengin ahi. Ipi hijongle, hiche hi mi eisei sei, mi eidem jong atamin, hijongle, ipi pi hile, akisei ma banga, nanghon jong kingapcha tah a kahina talent kiti hi, leiset pumpi a hi, bolpeh seh seh hi talent ahipoi ti hi, ihet diu ahi. Volleyball seh seh talent ahipoi. Thing chung kal thempa jong talent ahin, tol theh thempa jong talent ahin, hiche tabanga chu kagel a, ken talent koi tabang nei mi hung potdoh thei dem eiho nam sunga, Kuki nampi sunga, mi vet thei, mi vetton thei, mi support tah thei mi hung umdoh dem ti lunggel idea nei a hiche the first King Chilli eating challenge kahin bol ahin, hiche chunga kabol khel jouse aum ahile, nei ngaidam un lang, participant ho jouse hin lang, mipi ho, kanam mipi ho jouse koma ngaidam kahin thum masa in ahi. Tua kahin seinom chu ahi ahile, imadang ahipoi. Na video ho, na bol ho, na thilbol ho, kana mu in, kakipah lheh jengin. Hijeh chun kakipah vetsahnan jing nikho le kanaopa Tony Sangboi, ankong semkhomna ana nei in tin thu kapen. Hichea chu kilom khamkham a, peh didol, mu didol, mi aum aum a ahile, amaho chun kanaopa Tony Sangboi in aman, ama hin gong tan tin, ama bol bol chu kei bol ahi jenge tia chu nana san diu ahi ti chu avel a, participant ho jouse koma avel a hetsahna kahin nei kit ahi. Pu Mek Seiboi. Damsot hen. Pu Mek Seiboi. Damsot hen. Hitabang kipana ankong hi koima pouvin amo bol lou hi in ngailutna jao jao chu nei bolpeh u hi jeh in nachunga jong seijou lou kipa thu kasei in. Kakipah e, amasapen in Kuki nam mite jouse kajana salam kahin bol e. Keima kahile Tony Sangboi Singson, jan hi nini masanga ana kibol the first Kuki Wild King Chilli eating challenge a chu mi 25 lang ana jaovin, hichea chun mi akisurrender lang aumin, apetpet na akisurrender lang aumin. Ahinla Pathen lungset ti taute. Tahchapa lunggel nei deu deu ho chu apang uvin, soi akai uvin, ahung kitet tauvin, a video in namu tauve. A video in namu uvin, ipona uvin, ilunghang uvin, iseipha uvin, negative review, positive review, adimset jengin. Mi 30000 val in nave tauvin, Seiboi, Max Seiboi Singson channel in nave tauvin. Producer pa hin, host pa hin, a family ho hin, anu kalungkham lheh jeng tauvin. Ipi bol ding ham, ipi kisei le, apha de o, tia hi. Hiti chun a video chu nave uvin, alunglhai akipah, anasa mong mong uve, tahchapa ahiuve, ahilou le. Uicha tabang ahi, host pu ahin, producer pa ahin, apang ho ahin, naki e ba chet ve tia. Thu hin sei nom kit uvin, anop mo lheh jengin. Ahinla, tamtah sei ding jong anom pon, reply jeng jong kibol ngap cha pon. Ahethem lou tamtah nom diu ahin, Kuki chate hi vannoiya mi het khat, British sapkang te dou ihiu lou u, kum 100 val talou. Tabang namte chu hiuvin, sapkang te dou thei, British te gal toh kidou thei, nam khat chi khat ihilou, ipi dinga hiche malcha kine tet pen ta hi bol mo diu ham, tia gollhang hijat, pate hijat a kikhom ahin. Nanghon ase lam tah a, nei jo le le uva, host pa hiya, sum hin le pai hin podoh hiya, chule participant ho, ane ho hiya. Anop mo lheh jengin kanam mite ho na, min sum le pai leuva sum, thil ahin bol thu chom hita le. Nampi Kuki King Chilli Eating contest kiti jeng jong chu maimai hitalou hi thengpen a sei dinga. Adammo khat hung viral man a na, chuchu keiho lah a hung jao ahipoi, pon kisel a um pa, hoilanga kon ham kahe tapouve keihon thengpen a. Na sopite ho, ihet phah lou ahi hung viral pa chu. Ahivang cameraman pa Oipu Frankie Sontak hin, a camera a kona chu ahin kapdoh son a, Facebook a hi 30 second tabang ahin post pen chu, ama hi ahi, Momon Zou, Kuki chapa ahi ama hi, nakhut tung o khat ve. Ama hin hung viral chu ama a jong ana pon, side effect jong anei poi na sopi. Thengpen a kasei hi, no hin hoilanga kona pon kisil khat nahin viral sah uva. Malcha kinetet abol uvin a, mi khat thi ding ahi chu tia thu nasei u chu. Ano ba nomlou pang ho ding le, agung ho dinga. Ipi jongle iki support theilou le vet dau in nang video comment nang bol dau in tia kasei nom ahi. Tuni khoa keihon kabol nom pen chu apang jouse an neh khompi ding. Kipah tah a kakikhen nom jeh uva chu. Tuni khoa producer pa Pu Max Seiboi in ankong ahin sem ahin, kakipah mama jeng uve. Ipi jongle suhkhel, bolkhel, nampi a dinga kipalna thei lom lom vang kabol pouve ti kahe uve. Keima hon dai kakipoh cheh jeh uva kapan u ahin. Kuki chate hi ichan ipha tauvem, ahiloule America te toh kitet thei hiuvem, Naga te toh kitet thei hiuvem, Tangkhul te tet thei hiuvem tia hi lunggel kinei jeh a chu kihung bol ahin. Mi hijat chun malcha, hijat chu ahin neh uva. Mi la chun na support diu, na lungset diu, akit teng le ken sponsor bol inge nati diu toh la hi. Ase langa gel ho vang chu kahepoi lang khat a. Amaho hi, koima mihao umlou hi. In bhara umloi, aji cha vah loi, ahiloule jugali a kona kivah ngen ahiuve. Hiche 100, 200, 5000, 6000, 10000, kaga mu chu thupi ahipoi. Nampi mi hetthei khat ahung hi kha le tia lunggel kana nei jeh uva chu kabol u ahin, koimacha organizing committee a kaum pouve thengpen a sei dinga na. Hiche lai hin first dinga nana gel pau. Ahung viral masapen pa, Pu Kamboi Changsan nang touvin, ama nang houlimna hin nei ding hin chomcha khat na sopite ho ipi jongle. Ana ngai phot na hitin aban ban a ting le, first la pang chu Mister Marco Haokip jong aumin, chule Mangku Khongsai jong na, second la teni ti jong ute. Ama jong atouvin tuin, akhoh dan dan chu kalah uva, ahan loi khat. Mi nasa khat a kahe na Pu L Doungel hi gari ijakai alemchang lou in ahung thei tapon, ponat um lheh jengin ama jong aloipa kiphone in, ama jong chu ahung thei lou phat na chu kihoi jat a kikhom cheng hin kahin bol u ahin. Tuhin Pu Kamboi Khongsai a pat in itobanga kibol ham ti hi nahet chen umlou ana ngailhau hitin, aban ban in kahung houlim nau na ngai phot u hite. O, chomcha cha hijongle. Kipa um lheh jengin, chomcha khat saulou in thu hin sei inge kating, kei kahile Pu Kamboi Khongsai kahin, kakho mong mong chu iha ahile, khulang New Keithelmanbi lang Jiribam Road lang ahin, kakho min mong mong chu VK Mongbung ahin, nikum 3 May 2023 a chun, sopi Meitei ho toh khetkhel jeh in, in le lou ahung kihal tan, hiche a chun umna thei hilou phat na chun, langa khopi lentah inei u Pathen in avenbit jing Churachandpur khopi sunga ahung kihung lut in, hia chun sopi ho toh, KK Albert Colonel noiya kium in, tua kaumna mun chu hi ahile K Khomunnom Relief Center, KK Albert Colonel noiya kium ahin, hiche ahin, WhatsApp group ahin, hitabang eiho, eimite a dinga amasapen a malcha kinehtetna hi, hiche hi Pu Max Seiboi, ama a kona hi Pu Tony Sangboi, ama in laiya aumkhom mipite ho hi an tosotna ahilou ahile an koukhom a, nehsah a, hitabanga hi kichep golnop ti diham, ahilou ahile entertainment ti diham, mihem chu gal le tol um jongle gal seh seh chu gel theina phat um in, gelmona phat um in. Ijakai jouse an vettoh hon a, an bolna chungchang hon ahin. Ahung pang ho jouse hi koimacha anomsa akiumpoi, galjam jong akium in, agenthei tahtah jong akium in. Chukit le, iti sei daha, jat chom chom a genthei hahsatna thoh jong akium in, hijongle keiho sese vang hi kahet dol cheng hi, kaloi le pai toh ahung tou ho cheng cheng jong hi, anomsa khatcha vang kiumpoi, atamjo hi galjam ahi ti chu kaga seinom hintin. Ken kakipana pentah khat chu hi ahile, Pu Max Seiboi Official YouTube Channel. Ama hi hatah in kakipapi in hung machal jing hen lang, langa na nam mite ho jouse in jong nang channel hi phatecha kan jui diu, like, share, subscribe, ahilou le adang dang bol thei chan kan bolpi diu ahi, nang jong nomna muna lungmong sel um in lang, na naote keiho in, na fans ho in ka umpi jing uve, kan support jing diu ahi ti chu kaseidoh nom in, aban kit teng le Pu Tony Sangboi ama in angailut jal a, anaote ho ti diham, aloi apai te ho in koukhom uva, ama le a inneipi, genthei tah a keiho neh le chah eisempeh na chung uva, hiche program lolhin thei dinga, amani nupa jong gimtah a eipanpehna chung hon jong kipa thu kisei in, hiche kin chu kichai jou nung jeng a jong tuni a producer pa ti ding ham, Pu Mekseiboi jin, kin kichai nung hijongle kipa ankong khat, loi le pai te cheng ho jouse in kou khom kit uva, ahilou ahile Pu Tony Sangboi te in a hitobang hi ngailut ankong i um khom thei kit u hi. Pathen in abolna jouse a, lampi achena jouse a phatthei boh jing hen lang, mapui jing hen. Tuni, Pu Tony Sangboi teni jong Pathen in bonchakei uvin a insung uva achate, ijakai family damtheina pe hen. Chukit le kei chu kihile, ajou in ahin seitan, question a chun ahung jao jep in. Akin kichai nailou a kei hi, sei ding ham, tulai pao hi kaha hethem pon, kakhensahna ahipon. A first lapa danin neokhat chu YouTube a chun hetphah lou hel a chun ana kithethang men tan. Leiset kol kimvel li hi, ning li hi, ana losoh men ding chan ahin, kei vang chu kahipoi. Ani channa a pang kahi ti chu lungtheng sel a tuni lha ahi, achaina ankong a hi kahin sei chen hintin, ani channa pa ahin, akhat channa pa chu ahile Thingkangphai a um sopi Letginmang Haokip, alias Marco, ama joh chu ahi ti chu tuni lha ahi detail tah a, mipi ave jouse, viewer ho jouse in nana gel khel lou diuva kei hi ani channa pa joh kahi ti chu kahin seidoh nom e. Amen. Tu chun na ja tauvin, thil hi a viral bai cheh cheh jeng in eiho, eimi sunga hin. Khalou khat eiho gamsunga kaga podoh chun eikipapi jouvin ti hi kadei lhon u ahi na sopite ho. Aban jongle mi khat in bong pum khat in neh chai mai thei, loi khat in neh chai mai thei, tiang pet na. Hiche kisei thei lou hi, Kuki chate hi, British saptang te kap khat ahi jeh uva, mi nasa thisan full a nei te ahiuvin. Thisan bei khat dong chu gal hung um teng le full jeng thei hi. Charging battery direct a minute 1 kah full jeng thei te ahiuvin. Tiang pet na kasei. Tu hin, koi hi nahet nom deu hin, Marco Haokip kiti pa. Hoiya kona hung ham, ji le cha nei hitam, gollhang ham, family ijat ham ti hi ingailhah deu hin. Chule tua hoiya ama ham na, itobang hatna, thisan itobang thisan anei ham ti pa na ngailhah u tin, chomcha khat ama a konin na first la pa chu phat iga pe uve, sopite ho. Kipa umin, mi tamtah dingin mu theilou nikho hi jing jongle, tuni lha a, chulai a U Tony Sangboi in muna, cheng, ijat cheng kikhom thei le, tokhom thei, hung um thei ji uvin jong, Pathen thangvah in um hen lang. Leiset mi kihi in, tahsa damtheina jong kingaicha lheh jingin. Jongle, damtheina le phattheina, Pathen a kona imu ji uvin, hiche laiya tuni lha in kikhom khom thei in i um kit ji uvin jong Pathen minin avelin thangvah in um hen lang. Kei hina in seikhel bolkhel hung um jongle, lungset in neihin hethem uvin lang, neihin ngaidam masa uvin lang. Kahin ti masat na hin. Kei hi kahile, kamin Marco Letginmang Haokip kahin. Tutua kaumna hile Thingkangphai Village, Rayburn khela Thingkangphai khoi nahi vangin, kaumna mun hi temporary village ti di diu ahin. Ka permanent address chu ahile Chandel District a, eiho local dialect in kisei le Dingpilhang kiti ahin. Dingpilhang a Tuitung Village, Balma komlang ahin. Kei kahile, jinei chanei kahi tan. Tua, tu chunga malchaneh kitetna chunga jong hi, kiging diuva hung kalson jong kahi poi. Loite khat le ni in, athu in hetsah a kona chu, hiche malchaneh kitetna ding aphat alhin masang jep ti di diu ahin, jingkah lama in hetsah u le, datdat neilouva, kiging louva emergency diuva, kaloi ho khat toh, houpu ahin, ama jong Thingkangphai a um ahin. Emergency diuva, hung kalsong lei kahi lhonin. Kahung lhonna chunga jong chu, iti sei di ham. Tuchung malchaneh kitet hi, eimi tia dinga jong, eimi YouTuber ho koimona jong ahipoi. Ahinla, eimi Kuki tribe tia sunga dinga um khalou ahin. Hiche um khalouna ban chunga jong kei hin, kei lunggel a, keima personal lunggel a, kei gel dan a vang chu ahile, the first Kuki King Chilli Eating Challenge akiti dungjui toh a, first sum le pai jong chu leiset mi min a kingaicha lheh jingin ahinla, sum le pai chu chuni chun kagel khoh poi. First ahi jeh a chu, amin pa chu keiin jong, amin bou chu title pa chu dal teitei ding, chang teitei ding ti kalunggel a um ahin na. Hiche ni nikho jong chu first round a chu pumko hung kineh chai jou a jong, Second round ahung um a jong chu ki surrender tai ne, ka ve jou pouve atiuvin. Ahinla, pasal khat ihi ahile, i kitepna khat, i hung kalsong, hahsa sa, i hung kalsong, in a kona i hung kalsong, amun i hung lhun ta ahile, pumko kine chai ta, ibola ka maban ka jop jing lou ding ham, tia lunggel khat ka nei hin, second round a jong chu, kei kisei phatna ka hi poi na. Loi le pai, i jit ni vei, ka jit ka vei a tou hon jong nga tauvin. Adian jale tiuvin ahinla. Kei ka gel dan a chu, a bidoi, ka lunggel a bidoi khat ka nei chu, ka tup teitei ahin, Pathen lungset jal in, first chu ka hung chang kha tai na hinle. Pathen in jong, tahsa damtheina ho jong ipi lheh jing in, chuni khun jong chun boina toh lou hel in, kong kipat uva konin ka kichai chan gei u, boina toh lou hel in, hiche lai a, U Tony Sangboi te in mun a, damsel le bitkei in, kong kichai thei uvin, in ka nunglhun chan gei in jong, boina ima jong ka toh poi in, tuni chan a, hiche lai a jong, thusei thei le, loi le pai ho masanga kong din thei jin jong avel in kipa thu ka hin sei Pathen jal in. Kipa e. Kei a kona ka sei nom hi chan hi tante. Khai le, sopite ho, to ti ja deu hin, Marco hi chapang cha ji nei chan ahi ta vang a hi. Nei ga ve lou chu nei lungset deu hin na. Imacha hilou ngen ka kisuto e, kei jong mi banga BA, MA class 10 pass jing jong ka hi pon. Aching athem hon nei demna ho khu ka vet le ka mitlhi along jing in jan lha chun. Ka upa toh kahung kihouto in Israel gam a um ka u Seiboi toh. Hiti chun boi, ahipoi, ankong beh nasem pen nang tuni nikho hin, ana neh khom pen lang, ahipoi, chang khat chang ni beh nahom kit in nang atia na, amin list ahin jih doh ho chu. Nopmo sa hih uvin nang, ahung viral pa hung chu sopi pau, Momon jou jong ham. Mi ho chun thi ding tabang a ana sei uvin. Amang imacha tipon na, khut dang atung tan ajo a chun, Mon Phemphu jou ahin, ama kona hung chomcha khat itabang a aboi lou dan na, ana sat dan chu ga ngailhau te, Mon ding u le. Kipa ma, kei kahi le, Monboi kahi a, ka full name lampang kisei le, Lunbekmon ahi a. Tutung vang isei le, a first pa sanga ka viral join ahi vang a. Asei se jong um chu, kei koma na, gen pha jong um. Le jong kei chu, minute 1 minute 2 chu, ka mal tani jen chu ka boi e. Le jong, Pathen jal in, Pathen in vengbit a, tutan in chu, ani mama in, Pathen hepina jal in bangma ka boi si hi, si mipi koma. Kan gen nom e, kipa um e. Ka lah uva chapang pen. Tuni chun, hitabang a ankong sem ding ti thu kana ja a kona chun, kei jong number 1 na chun, Mangku Khongsai hi kana geldoh. Ama ha number dong phone jong nei jou lou, group mang jao jou lou, aloi pan ahin pui a hitia chu hung pang ahin. Ka lhase lheh jeng in khankho dol a jong mi phatah ahin ama chu kana mu kha mi jong ahipon. Ahile pung 3 pung 4 chan ahin, ama chu ka hol hol veng in Pu L Doungel toh ama. Adang ho chu group ma jao ahi ti ka het jeh a chu. Mangku hi koi kho ham tin, o, Lanvalang a hi o ka um ahi tin. Kana ja jap jeh a chu Lanvalang area, bitam, khomin khat. Pangjol, Pute Pangjol kho khat hi kana hen. Amaho chu ka call jong le, alim jong ka he kha poi. Keiho khomi ahipoi nati uvin. Mangku hi ana sat dan nan chapang cha ahi vang. Ane ajeng. A phone pho hi le jong first jong la mai thei theng pen a. Ama sunglam, ama natna chu kihe pha talou ahin na, alungchang hoi dan chu Mangku Khongsai chu koi ham ti het deu hin video full a na vet deu ka tahsan in. Tuhin ama a kona chun kipa thu asei nom em, alunghanna thu asei nom em, ahile itabang a damthei mi ham ama hi na, ipi aneh ham ti pa chu ga ngailhau te chomcha khat. Kipa min ke, macha ka bui pon na, ka chia chu ibang a malcha ka nia chu kei chu keng a ka chia chu chomkhat. Ko ka dip san tin ko te ni pu ka keng a ka chian jia chu, Senpo ta ka keng a ka chi ji va chu kei a chu ko, koi chung na thu in na. Chu bang a chu ka serious bon tu an damsel in kom kin in, kipa me. Hi chan chu sen. Ka sei. Ma chapang mong mong nalai hin kum 26 Pu Kamboi Khongsai toh kibang ahi. Na sat tan chu chate go le Pu Kamboi dinga. Tuni lha a mi ka tam a, ka tam deu theng pen a na, member hong ka kouvin, koima hung thei pouvin. Ajeh chu tulai hin atoh khoh lai jong hi mai thei, phalbi jong kipan pan ahi jeh in, ana hethem uvin nang. Tuhin, masapen in Pu Kamboi Khongsai ama hi, nikhat nia chu sum le pai kana kivat deh duh jeh uva chu. Pe thei khamkham kana kipeuvin, tu hin ama jong hi relief camp a um ahi jeh a chun ngailut jal in. Mi jouse chu hung kipe jou hijongle, neokhat poimo deu deu jong chu ahi deh pon, achang dia lom ho chu na, neokhat khat hi kaga nunat nom uvin, mipi hon mo nasa hih uvin lang, Pu Kamboi na lungset tah in dangka tam hijongle na Pu. Nung sanpeh diu kanop jeh a chu ga ding mai mai o. Memorial diu jong hin tin, hapan pang o tin min eidam jong leu na Pu. Pu ga pe o. Khut a be peu te. Tu hin Mister Mangpu chu hung ding kit hen lang, i naopa u jo thusei thei lou be pa ha. Ane jeng 26 ane doh jeh a chu Pu Kamboi toh kibang ahin. Ama jong hi lungset um tah, mi pasal mong mong ahi ti chu na gel u hitin. Tu hin Mangpu nei ga din pe bo Mang. Hi ga, nei ga la pe ven nang na. Na u nu khut na hin, hi ma chai hi jong na. Khut bia peu te. Tu hin Monboi Phemphu na, ama jong pum 23, pum 22, L Lhung, L Dongel sanga, ama hin pum 22 ane lhom jep jeh a chu. Ipi jong la ama jong hi jat ham khat na kipanpi tan na Mon. Adam na ding dei na jal a chu. Tuni nga hung kit jeh a kipapi mana memorial ding a na. Ipi kikai po aji acha toh, an kam hat kam ni tuina man ahi jong le tia kan gel u hin. Koima chan na gel na mo hi ben nang. Ga ding o Mon. Ape do le. Be po te. Pathen thangvah in um hen. Nge. Amen. Tua hi haimil khat a um in, Pa Momoi Simte kiti khat hi. Ani khun nang kan na pe man pon, tuni khong a hung ding ka deina jal in jingkah langa message ka thot in, ama Sangai kot langa um ahi jeh a chu. I lah uva lha bangin gel uvin nang na, ahan pa chu. Lungset um mama jeng in, chule Pu L Dongel jong hi ken jingdung thaidung la ka mu teng le. Ka pe ding kham kham na kipe tang ka tin. A thupi pen tun lha an kong ei siam piu he. A thupi pen ta na gel ding deuh hi na sopite ho. Pat kit lha kit teng jong le, chi sanga hoi jo pha jo hung kibol ding ahin. Ka het khel lou a le, i pu pau, Pu Max Seiboi Singson hin, Kukite sunga um kha lou lou a jat dat hin podoh ding ati hin, chu eiho mama i hung pan deuh hin na, upa ho a kum level a kung kal kichop tet loi, ahilou ma khat la volleyball kibeh tet a ni khat na sang a sang gup kai poi, um khat la front line ho kipasah na ding ti ho plan kigon lai tah hin. Tuni nga an kong i ga bol pa ho loupi behseh in, in bolpi pa ho na. No, na kipa che deuh ka tahsan in, jingdung thaidung a na kipe man lou ho chu ken all in na kihoupi tang ka tin mo sei uvin nang an tui tan in a pe deuh. Tu hin i lah uva winner pau, i sopi pau Marco chu aga kichin jing dinga mi jouse siam pe thei hi. Jong la sum le pai nei man jeh a kihung bol ahi lou jeh in na. Next time teng la hoi deuh a i bol deuh a patna jong ahi jeh in Marco hi aga kichin ding a ji acha mu ding a na. Memento khat kisiam pe na ho siam pe le lang chu phat lut sot deuh deuh hi jeh a mo na sei uvin nang. Tu hin Marco hi na u nu khut na hin hung kilah doh in lang. Ga ding o boi. Memento hi mihem in mo kimu lou ahin. Ama tu chunga winner pa hin Max Seiboi Singson Production, the first Kuki Wild King Chili Eating Challenge winner Marco Haokip. Na malam hinkhoa chung Pathen in damtheina le hatna na pe jing tahen, hung machal jingin ka kipah uve. Team Max Seiboi Production, host Tony Sangboi, date 24 October 2024. Khut ga beng u te le. Khut beng kit uvo. No. Macha gel sei uvin nang loi le gol te hon jong. Ni khat ni jong chun hop thei kham kham in akihom uvin, eiho sum le pai dei mana. Ana kigong jong ahipon keiho lunggel a chu pum khat pum ni mai mai hi ana di veo tia hi kana kigo nu le pum ni pum thum seh hita lou a hichi lang pe. Sim siang lou kiti ang na Kukite sunga dinga milong la a um kha lou mai thei pum 29 lang na ga neo chu akidang mong mong in tua hi producer pa hung alungkham tan ama jong hin kipa thu ahin seiyin chule i next uva hung ipi ham khat khantou na ding na. Ahung pang lou se mo se kit lou ding tu chunga bang bang ana nikho tha be mu tai tai ding ti deisah na hi. Ka gon hon lai tah hin nanga lal hei uvin nang, eiho pi jong tun la sa tui tai nia deu pa te thupi pen hi. Loi le gol te hon, bolkhel na chung nei ngaidam uvin nang, mipi te hon jong nei support ding uvin nang, Pu Max Seiboi Singson channel hi. Ajat jat hung kibol ding ahi ti pa hi, ama hi eiho la um hi jong le, Kukite a dinga ichan ham khat a thing ama pang jing ahi ti pa jong na geldoh diu ka nom e. Pa me o. Pu Max Seiboi. Damsot hen. Pu Max Seiboi. Damsot hen. Bible Theng min asei dungjui in, na neh u jongle, na toh u jongle, keima loupina dingin bol uvin. Ahin, mihem hi ineh khel jong kiti thei ahin. Ijakai jouse hin, khu jouse Pathen ahin. Ibol jouse Pathen koma ihuhdoh phot phot le eiho dinga chu mabana jong, machal bena jong hin tin, damtheina jong hin tin. Hijeh a chun ibol jouse uva hi Pathen thangvahna ipeh diu hi eiho achate eipeh nau hijeh in, iboncha kei uvin tu hin, an neh ding ihi tah jeh uvin, Pathen henga thangvahna khat ana nei u hitin, ngailut jal a hiche a itia um khalou, Kukite sunga malcha kineh teh ahi Pakai, abolna chungchang a hin, nalungset in hiche program chungchang chun, jumna le maimona imacha um hel phat te ho, tama Pakai Pu Tony Sangboi imuna neichaisah u kipa thu seiya tuni jing jinga jong Pakai Pu Nakseiboi jin. Pakai hiche a kitet golse, kiche golse le jao ho sese jong Pakai. Ankong ngailut, ankong eiso khompi u hen, eilou le so khom hen tia kathum e. Amen. Wow. Pan tau to, sopi te, mukbang hilou chu, kino te um lou te. Seiboi nang jal a. Chi, sa hung kine thei hi na. Nang jal a. Kukite malcha kine thei na masapen jong ahin, hitabanga Pathen in lhuhoina, la damtheina napeh na kisanga hoi jo pha jo na. Nangho nam sunga um khalou la hin pudoh in lang, mabana hung kihou hi a ready jing thei uve ti chu kan sei kakipah e. Tuni nikho a, chulai a U Tony Sangboi te muna, ankong so khom thei a um thei jiu in jong. Avelin, Pathen henga kipa thu phong u tin. Anina, U Seiboi. Nang chunga jong kipa thu kahin phong uvin. Kisanga hoi jo le pha jo. Kuki nam mite a dingin imalam uva, pudoh jing in lang. Natoh, nathamna, nabol, nathilbolna jouse a Pathen in hin panpi jing. Kipa um e. Khai le, tun bu neh kipan tau to le, guys. Kakipan tauve, anen kane ve. Masapen in tuni lha ankong in sempi kit uva, avel vel a ngailut eichan uva Pu Max Seiboi. Ama chunga kipa thu kasei in, kipa thu kaphong in, keima hina, mimal le, loi le pai te ho khel a kipa thu kahin sei in. Tua ibol u hi malcha kineh tena hin, mi pao jong kathem pon. Hiche sanga hoi jo le pha jo. Avel vel hin bol kit hen lang. Chuti la tua kasei ma bangin, nang channel jong chu langa um nanaote ho keiho in, kitosot theina chan le, ahilou ahile kisupport theina chan a, avat jouse keiho a kona. Na ngaichat ho jouse kan bol kit ding hiuvin. Hitabang kipana ankong hi koima pou in amo bol lou ahin, ngailutna jao jao chu nei bolpeh u hijeh in nachunga jong seijou lou kipa thu kasei in, Pathen in nama hinkho a nama pui jing hen lang, genthei nanaote keiho vang nin sumil hih uvin, keihon jong nangho kasumil poi, avel vel nachunga kipa thu kasei in, na YouTube channel vang khang jing hen lang machal jing hen. Pu Tony Sangboi YouTube channel jong machal jing hen, khang jing hen. Mi nam het te khat hiu te. Pathen phattheibohna bonchakei in chang khom kei te. Nomna damsel uvin lang. Keiho jong kaumna uva damsel uvin lang. Pathen in eima pui jing tau hen. Amen. Hane vo, hane vo. Lam ho la, ina sa unam. Mi hela laiya kan kin di ha. Hoi don sei tangim kisa zo lo. Pum khat thum vei kaneh ta. Itong aneh ham o, pum 10 ma no. Tu reng kahi, kei bo ka. Ni ta pe, se jan sang pen ka pe ve ten pa. Lai e me. Oi, va phal lou lai he, kine. Ni na lai bo. Bro. Tam. Zero, zero. Kukiland kopi tui tam. Na YouTube min di gen ve nang chon ma sa. I sopi pa Master Dream Jay tang a comedy a sao di ta. YouTube na hon di thu gen o le, na YouTube min di te. YouTube min ding, One Boy Kuki Official. Na nu min bang e, bro? Ka nu min mo. Ka nu min hi le my mother mo. Ka pa min la. Ka pa min is my father mo. Hi le mo. Kei hi le chu is myself mo. Ale, Mangku nang la boi Nagaland Hornbill Festival na jao ngap chan nam? Ngap chai. Tangkhul ho te kite nop nam? Deu lou. Deu lou. Okay. Kum 26 na nei ahin tu chunga chu akit teng le ijat vel hi nedoh dinga na kiginchat nam? 30 kita get. 30. Kum 30 nedoh dinga kiginchat ahi. Laiya ipu pau hile, Pu Kamboi Changsan, apu Hornbill Festival a hi, oi Pu Matseiboi in line hin la tale. Nangho min hung chong tale, nache ngam cha di vem? Nasei di e, kei jong. Hiche hot tabang chu hi. Inam ijat mi in eihetna pau chungchon a, ibol theina pau ahet ning chu. Amaho khu tutua khu malcha neh hatna kiheu ahi in. Non esa dinga na. Amaho neh jat sanga tu chunga ithilbol pau hi tamjo ahi jeh in kei jong, ijat inam choisangna dingin vang. Amani hi kipui a. Hoilai mun jongle kalson dingin amani jal in kei jong kanom e. Oh, di e. Ahile pu, malcha ha neh thei dinga hi khamthei toh kikangse pha em ahilou le khoh poi nati em? Chuvang chu nasei la la adih pen e. Adih pen e katina khat chu, imacha neh lou ding ahi. Imacha neh lou ding ahi kati chu, gu langa kati e. Ju don lou ding, louchang neh lou ding, chukit le ijakai tahsa dinga effect thei neh lou ding ahi. Hiche chu ineh teng ahile chun, ineh lut pa chu asah in, akithoh hah in, achungchon a ineh lut pet tira khoh pon, igil sung ahung um a, ineh pa khu ahung le pot pot a khu kithoh jou lou ahi. Hijeh a chun, malcha kineh tetna dinga jao go jouse in vang chun lungset tah in, gudang vang khamthei jouse, any kind of khamthei. Hiche ho tabang hin kikangse a thengse la um ding ahi. Kei jong hi malcha chu ja kaneh vanga chu, ka umna a khu malcha pum khat jong pet lou kei, lungchang jal a kaneh ahi bou e. Malcha neh thei. Nei sa ham. Marco, umdan hi Marco. Nang jong hi namin hung chong tale na. Hornbill Festival 2025 competition a na, chili eating competition a, Naga King Chilli teuvin, Milong hon. Chua khu namin hung chong tale. Na kipat doh dem, tua nasei bang chun? Ka kipat doh ding ahin la. Nagaland amaho iti sei dia, khosung khat le ni mina ijao lhah diu le vang, ka jao lou ding ahin na. Ka nop lou ding. Ahivangin, eimi hon na tosot uving e ti le vang, ka nop ding. Kuki hon organization bol uva le, bol a ka da ding Kuki ho mina chu. Kuki ten nei sol u le ti tang o. Kuki hon organize bol hih jongle, phalna ipi uva, phalna kiti le chun, ti sei dia, petition lekha ho chu hi point na. Henge, henge. Lamkai khat le ni in chi thei ahi, ka phal uve ti le vang chun. Jat le nam mina. Jat le nam mina chi thei, amahon sum le pai hin pudoh hi jong le na. Amahon na chi thei e ti le vang chun, eima personal a, eima own money a jong chi thei ahi kati e. Wow, dia, dia. Sopi, nang jong tu chunga chu ijat na neh doh ham? Tam poi kei ma chu ka sei ding. Ijat ham? Sei ngai lou. Okay. Thum na neh chai kei sanga na nasa jo. Henge damsel vo. Next time a.